Aj. Sad je dobro. Boga mi pravi grip. Se guma baš ima. I ovaj me kamen jebao. I ovdje mislim. Odi nam Damir. Kruš jeba, ništa ne vidim dole. Opa! Bravo! Opo. A kuš kont. Gaz! Dadi mu samo gasa, baš. Aj.
se oni podbrani spušta. Aha. Čuvaj se. Tuda. Te ga ugaz da ti ga... Op, op. Haj, naprijed, etak. Još jedno. Ovaj usmjerivač lanca ti zapinje najviše i on se nabija na svaki kamen.